But wetin concern me for this our beloved country now be say you go hold your own money, you go dey look for the food wey you go buy with your own money wey go reach you take hold your belle, you no go see am buy. I'm telling you, if you hold money now, just for instance, you hold 200 naira, 200 naira before, my brother, if na Indomie you want to eat, you hold 200 naira, you go eat Indomie, you go belle full. I'm telling you, if you buy rice and beans before, you go buy rice, you go buy beans, you go still top am with better better meat, you go still buy pure water inside 200 naira o. I'm telling you, you go dey flex. But now, if you hold 200 naira, nothing you can buy with it at all at all. Go restaurant, say make dem give you akpu, single one, single akpu, 200 naira. They will not even sell for you, they tell you say the soup na waste. Eba, the same thing. If you say rice, rice, they will tell you no rice 200 naira. In fact, no rice 200 naira, no just go there. Beans, no beans 200 naira, no rice 200 naira. Nothing you can buy with 200 naira again wey you go fit eat as food and drink water. Even garri, ordinary garri, no garri 200 naira again. Me cup of garri na 250 naira. Oh, Nigeria, who do us this? I'm telling you, the only thing wey be our saviour na buns o. Buns, ordinary buns, see am for my hand. Before, buns no dey sell. In fact, person like me before, I no dey gree buy buns. But now, go to where dem dey sell buns, you go meet queue. Na him dey sell. If person hold 300 naira now, e look front, e look back, e look right, e look left, wetin e go buy, e no dey. E go where dem dey sell buns. Madam, abeg, give me two, 200 naira. Give me pure water, 100 naira, 300 naira. E go chew the buns, drink water put, e don hold e belle, carry on for the day. Me wey dey talk to you now, I dey for work, I dey for work. I have only 150 naira. I no see wetin I go use am buy. Na him I go where dem dey sell buns. Madam, give me one buns, 100 naira. Give me one pure water, 50 naira. 150 naira. No be my fault. I chew am like that, I drink water put. I carry on for the rest of the day. God bless Nigeria. I no know where we dey go for this country o.